Bo sa, nos no ta skohe nos amigunan. Un hende no por bai kaya bai grita puntrando, Ken ke ta mi amigu? òf kantando, Mi ke tin un miyon di amigu. No. Amigu ta ser poné pa Dios riba nos kaminda. Amigu real bo no por buska. Nan ta bini di shelu. Bo no ta skohe nan. Anto ta p'esei tantu eror ta ser kometé. Pakiko mi ta drenta den bida di otro ku pretenshon di ke hasi nan mi amigu, lubidando ku amigu ta un regalo di shelu? Amigu ta un don, i un don bo no ta djis hañ'é aki bou. Kon mi por rekonosé un bon amigu? Un bon amigu ta esun ku ta yuda bo karga bo frutanan. Un bon amigu ta esun ku ta yuda mi krese. Un bon amigu ta esun ku ta yuda mi ta un mihó hende. Un bon amigu ta esun ku ta yuda mi ta felis. Un bon amigu ta esun ku no ta rebaha mi, pero e ta halsa mi. Un bon amigu no por bin den mi bida pa trapa mi, pa hòrta mi speransa i pa pone mi eksperenshá derota. No! Un bon amigu ta papia e bèrdat maske e bèrdat ta delikado òf e ta hasi doló. Semper e ta kapas pa yuda mi lanta. Anto kere mi, no ta nesesario pa bo tin hopi amigu tampoko. Pero kuida esnan ku bo tin. Warda esnan ku bo tin. Salba esnan ku bo tin. Balorá esnan ku bo tin. Anto siña gradisí shelu pa un bon amigu. Pens'é.